Tu dinmun a, i nam sung uva, i boipi pen u le, i kinelbou tomna pen u chu kan hi ahi. Hijeh chun keiman jong thugol thum seh seh hin sei jing katin, koi themkhat in donbut thei um jongle kipa um inte. Kan hi hi aphai. Mi tamtah in muchi phalou tin keima dinga muchi pha ahi nati a. Nenchen, naji nacha, navah nathei a ahile, na Pathen houin maicham bula jong chun maicham bula hin polut in hung toh tan. Hichea chun, hiche kan hi chu athenso ngam Pastor Evangelist a um a le vang, hichea chun ken jong ima sei thei ponge, kei jong ima chai lou ke. Number 2, kan hi hi aphai nati a le, ipi da mi neh ding seh seh a nabol ham. Nang jong ne tang, naji nacha jong nesah tang. Hichea chu phatna le, ken jong neng katin alei jong kalho ding ahi. Number 3, kan hi hi aphai nati a le ipi da police in amat thei ham. Aphatna le bazar tolpin gatopi in Mumbai, Bangalore, Kolkata, Imphal tolpi ho topin lang pung ijat natopi ham veu hite. Hijeh hin phatah lunggil tah i ngaito a le Pathen hou lamkai hon bon adeilou. Satan ben adei tham tile milim hon jong adeimo cheh kit in. Satan in jong deilou, Pathen in jong deilou. Hoilai kekah a chu muchi pha, iji icha kivahna inchen kisem dam. Tunin kingaito hite. Koi themkhat donbutna nei nom a le welcome, 94366544 237 a kihou thei u ahi.